Aja. Oh, emak. Pilih apaan? Pilih aja. Apaan? Buat aye. Apaan? Yang mana? Apaan yang mana? Boleh aja. Dengerin dulu dong. Lagi di apaan? Biarin jejaknya atau dude. Oke, maksud lo. Yang tinggi. Yang tinggi kenapa? Yang pendek. Pendeknya kenapa lo goyang-goyang? Yang kurus. Kenapa? Yang gemuk. Kenapa? Biarin. Kenapa apa lo kejebak? Asal aja. Kenapa? Gak bertingkah. Kira preman. Sayang aye, sayangnya babe. Cepetan dong. Ngapain? Buruan be. Ngapain? Lamarin. Apanya? Bawain tandennya. Ntar ngomongin tanda di pinggir. Aye takut. Takut kenapa? Aye setempat. Ah, biarin. Kelamaan. Digaet orang. Cara yang lain banyak tuh ada yang gendut. Benar. Aduh babe. Kenapa lu kamu ketinggalan? Enaknya. Kenapa? Emang jadi pengantin. Emang enak. Duduk berdua. Di mana? Di dalam taman. Kamar. Masuk angin. Ah. Ada yang buka. Eh, di dalam taman tonton orang.